Воспитатель года России, зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон профессионалон конкурсы регионалон къӕпхӕн райдыдта, хуыздӕр суӕвыныл архайдзысты 19 специалисты. Се хсӕн муниципалон къӕпхӕны уӕлахиздзаутӕ 10 боны дӕргъы ӕвдисдзысты сӕ арӕхстдзинад, архайдзысты фӕлварӕнты. Конкурс арӕзт у дыууӕ турӕй. Фыццаджы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ жюри равзардзӕн фондз адӕймаджы. Уыдон бацӕттӕ кӕндзысты цымыдисаг дӕсныйад ӕвдисӕг ахуыртӕ. Хъомылгӕнджытӕй хуыздӕр чи разына, уый дарддӕр республикӕйы номӕй архайдзӕн ӕппӕтуӕрӕсеон финалы. Это развитие не только каждого педагога, это развитие в целом системы, потому что вы будете, готовясь к конкурсу, очень многое узнавать и приносить это в свои образовательные организации, а какое количество учреждений ежегодно бывает представлено в конкурсах. Мы гордимся каждым из вас, ваши учреждения гордятся вами, ваши районы гордятся вами, безусловно, поэтому вы и были направлены на региональный этап. 10 боны дӕргъы архайджытӕ равдисдзысты сӕ фӕлтӕрддзинад, радзурдзысты сӕ куысты цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыдис сӕ къухы, уый ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, иннӕ архайджытӕм ногӕй, хорзӕй цы ис, уыдон сӕхицӕн фӕнысан кӕндзысты. Ӕркаст арӕзт у дыууӕ къӕпхӕнӕй. Фыццаг къӕпхӕны нын ис дыууӕ ӕркасты ӕмӕ ацы ран архайдзысты ӕппӕт архайджытӕ дӕр. Стӕй уӕд сбӕлвырд кӕндзыстӕм хуыздӕрты, уыдон уыдзысты фондз адӕймаджы ӕмӕ уыдон та дарддӕр ацӕудзысты ӕркастмӕ.